Awan ti reklamo na may bambaon ma'am, amin. Ibagam kanya mapan ma'am. Amin ma'am, nasirip so na ma'am, naulimak lang so na ma'am, nahilig so na gay, awan ti aso kada puso nakakainda na ma'am, no, ay mo nakakutkot to na ragay puso kada. Dagito iti pangiladawan ni Rachel iti siyam ti tawen na nga anak na ani Evelyn iti barangay Pantok San Isidro Abra. Pimusay daytoy kalpasan anak kuryente agarup alas 5 ti malem iti kalman. Imunan ang nagpakada ti anak na nga agdigos ti todo. Ket bait iti panagaywan na iti maysapay nga anak na iti balayda. Naklaat laengen idin padamag ti karuban na anak kuryente ni Evelyn. Dukan may damod bagangan na kuryente ka na so ma'am, so nakikitutak pa yura na balbaling kwasak mga kangagda bagada nga na kuryente ni Bihang maggargar di kung kunadabit ma'am. Naitaray iti ospital ti biktima ngem naideklara a dead on arrival. Iti investigasyon ti biktima ken dagiti kakadwana ti madama nga agay-ayam ken nagdigdigos iti todo idin tanaputed ken natnag ti secondary main line iti Abreco. Handa mo na malayan nga dagan ti detoy short circuit ti kuryente nga gis spark nga na nagtunag ni tama mo ti ubingen. Napan nga na ibaot kanya na santo nagtunag ija ti kadanuman. Safety tips lang para ta Abreco apo. Lalo dagiti hanyo batukan kuma dagiti power lines tayo lalo datoy tapa nagtotodo ta possible nga min nga the tendency nang mapugsat datoy lalo di pa nagbaliw-baliw ti tiyempo na pasara na bara tapos todo so amin ti may isang akos nga bital dagiti insulators mo lalo dagiti nabayagan so ti agkos no apay nga mapugsat ti linya so nga no daman bilang apo kwa mapugpugsat nga linya han tayo kumanga kwa pidpiduten ken kwa ta at lang amin di nang hampay lang na shutdown di transformer only first di transformer so nga iwasan tayo lang kumapo tapos no da magita tayo apo nga napugsat kalinyan nawaya tayo nga itawag ti hotline ta Abreco ta mataming nga dagos tapno maiwasan tayo ti dadupay nga disgrasya. Di kayat ko lang mamagdamot na makatulong kaya kayat ko lang masuportaran dagita nagan anak ko mga makaanal matulong. Kaya kung makatulog ma'am, kaya kung madida, pag kumamamauran na kumadayo ma'am, urila dito labang walay ma'am, manood ako. Kabayatan na natay ti maysa a laborer idin to nasugatan pa iti talo nga individual pakairamanan iti maysa a menor de edad kalpasan anak kuryente da bait iti panaginstolar da ti solar street light pole ti barangay Kuduog Narvacan Ilocosur idi metlaeng Malem Kalman. Iti investigasyon ti pulisya nabasa ti aglawlaw gapo iti panagtudo na aging gamay pagrop ana isagit ti mordong apaset ti tubo iti live wire ti second line anang itunda ti panakakuryente da. Naitaray da iti ospital ngem naideklara a dead on arrival ti 46 ti tawen na a biktima. Jessica Boreta, Balitang Solid North.